Azul, srid a weltma, ad m-d-fkeɣ quelques conseils par rapport à mon expérience nekkini, amek i ḥefḍeɣ taqbaylit-agi. Bon, ur ḥfiḍeɣ ara 100%, d'ailleurs, mazal-iyi tmeɛqula, ameɛna quand même ttsellikeɣ aqerruy-iw. La première des choses, ilaq ad tesɛuḍ la volonté. Ma yella ur tesɛiḍ ara la volonté a weltma, ulac akk acu tzemreḍ ad txedmeḍ akk. Dis-toi, ilaq ad ḥfiḍeɣ. Mačči d nekk ara sen-isḥefḍen taɛrabt, non. Axaṭer nekkini mi zewǧeɣ ar dagi, aṭas n ṣṣeḥ, medden akk ttinin ad hedren s taɛrabt i kidi. Ula d llant timɣarin msakit ttufrint, ttḥewwisent akk i wakken ad neṭqent ula d yiwen n wawal, ṣafi ɣaḍent-iyi. D'un côté ɣaḍent-iyi nutenti ttufrint, d'un autre côté nniɣ-as nekkini ilaq ad ḥfiḍeɣ ass-a neɣ azekka. Obligé ad ḥfiḍeɣ. Ṣafi ḥerṣeɣ iman-iw dès le début. La deuxième des choses, ilaq ad txedmeḍ ccɣel-agi par amour, par plaisir, ad tiḥfiḍeḍ par plaisir. Yak tḥemmleḍ argaz-agi, fuɣef i d-tusiḍ, par exemple, tzewǧeḍ ar dagi, neɣ d-tusiḍ tzedɣeḍ akid-s dagi, neɣ tḥemmleḍ leqraya-agi, fuɣef i d-tusiḍ ar da, tmurt n Leqbayel. Axaṭer mi tusiḍ-d ar da, iban tesɛiḍ une raison. Eh ben, je pense que ça mérite ad tiḥfiḍeḍ, yerna ad ternuḍ un plus. Toute une langue tajdidt ad tiḥfiḍeḍ, ad tesɛuḍ lfayda yes, c'est un plus pour toi. La troisième des choses, nekkini deg wasmi zewǧeɣ, xemmeɣ ad xedmeɣ un commerce dagi. I wakken ad xedmeɣ le commerce, iban ad d-asen ikelyanen da. Ṣafi, ilaq ad hedreɣ, ilaq ad ilin à l'aise ma hedren kidi. Mačči au lieu ad ḥewsen ɣef le produit neɣ ɣef service, ad ḥewsen amek ad hedren, amek ay yessefhmen nekkini. Ṣafi, pour des raisons commerciales daɣen, ḥefḍeɣ tameslayt-agi. La quatrième des choses, ɣef dderya. Deg wasmi zewǧeɣ, xemmeɣ ad sɛuɣ dderya dagi, bien évidemment. Ṣafi, nniɣ-as nekkini lukan ad sɛuɣ arraw-iw, ad sen-hedreɣ s taɛrabt deg uxxam. Asmi ad ffɣen berra, ad afen iman-nsen comme si des étrangers, ur ẓriɣ ara nekkini. Balak ad jebden ciṭuḥ iman-nsen, balak asmi ad kecmen à la crèche ad afen des difficultés, axaṭer ur ttafhamen ara l'enseignante-nni, la tata-nni acu thedder. Ṣafi, ma yella tusiḍ-d i wakken ad teqqimeḍ ar dagi pour une longue durée, neɣ ad teqqimeḍ dagi à vie, obligatoirement ilaq ad tiḥfiḍeḍ. Puisque lukan teffɣeḍ ar tmurt nniḍen, yak mačči d tameslayt-im ad thedreḍ akid-sen i berra, yak d tameslayt-nsen. Kif kif, c'est le même principe. Tella daɣen yiwet lḥaǧa, d ccbaḥa la langue-agi, acḥal tecbeḥ taqbaylit, nekkini tehwa-yi mliḥ mliḥ. Mi selleɣ les chansons deg umezwaru-nni, qqareɣ-as aya lukan zeɛma zemreɣ ad fhimeɣ mebla la traduction, ad fhimeɣ acu qqaren akka, acu heddren, axaṭer tbanent belli c'est des belles chansons. Yiwwas nleḥḥu i tkeṛṛust, nniɣ-as i urgaz-iw zeɛma ad d-yas wass ad ɣenniɣ s teqbaylit. Akka ad lḥuɣ abrid abrid ad ɣenniɣ s teqbaylit. Pour moi, c'était un rêve, c'était yebɛed mliḥ, axaṭer twalaɣ-t ula d nekkini deg umezwaru tewɛer. Ameɛna, une fois ad tebduḍ ad terseḍ aqerruy-im, ad trefdeḍ quelques mots, ad tiḥfiḍeḍ, ad tkunsuntriḍ bien, awal tselleḍ-as, ṣṣbeḥ tameddit ad tesleḍ,